Witam serdecznie na kolejnej części czytanki rymowanki. Dzisiaj będzie klasyka rymowanki, ale to będą wiersze z klasyki największej polskiej mistrza Adama Mickiewicza. Poezję. Ale proszę nie zamykać jeszcze naszego okienka, bo to będą ballady bardzo lubiane. A wiadomo, co znane, to lubiane, więc kto nie zna, to może dzisiaj pozna tę balladę, a będzie to pani Twardowska. Zapraszam. Powstała 200 lat temu. Pani Twardowska. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola, ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi, hejże, hola! Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza, hulaj dusza, hulaj woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca, świsnął szablą koło ucha. Już z żołnierza ma zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału. Z patrona zrobił się kondel. Szewcu w nos wyciął 3 szczutki. Do łba przymknął 3 rureczki. Cmoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba 0,5 beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno. Co u licha? Po coś tu ku mnie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie. Istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa z kielicha aż na podłogę. Pada, rośnie na 2 łokcie, nos jak haczyk, kurzą stopę i krogulcze ma paznokcie. A, Twardowski! Witam, bracie! To mówiąc, bierze obcesem. Cóż to? Czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na Łysej Górze robił o duszę zapisy. Cyrogra w nabyczej skórze podpisałeś ty i bisy miały słuchać twego rymu. Ty, jak 2 lata przebiegą, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapi na takie diktum acerbum. Diabeł za kontusz ułapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada, przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt Mefistofilu, tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty, a ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz. Oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki po szczyt krępaku, z brud żydowskich ma być z Czecha, pobita nasieniem maku. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi. Potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa. Próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kusa. Patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie. Lecz druga rzecz nieskończona.
Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyję. Wyleciał potem jak z procy, otrząsnął się. Brrrr, parsknął raźnie. Teraz jużeś w naszej mocy. Najgorętszą odbył łaźnię. Jeszcze jedno. Będzie kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobita. Moja żoneczka twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej wierność, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki, niby patrzy, niby słucha, tymczasem już blisko klamki. Gdy mu twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha. Dziękuję.